Hola, voy a leer el primer libro de mi serie de libros favoritos mientras crecía, que es Warrior Cats o Los Gatos Guerreros. El primer libro se llama En Territorio Salvaje. Prólogo. Una media luna relucía sobre las lisas rocas de granito, volviéndolas de plata. El silencio solo era quebrado por el murmullo del rápido y oscuro río y por el susurro de los árboles del bosque que había más allá. Algo se movió entre las sombras y por todas partes ágiles figuras oscuras se arrastraron sigilosamente sobre las rocas. Garras brillaron al claro de luna. Ojos vigilantes llamaron como el ámbar. Y entonces, como a una señal silenciosa, las criaturas saltaron unas contra otras y de repente las rocas parecieron cobrar vida con una feroz lucha entre gatos. En el centro de aquel frenesí de pelo, zarpas y maullidos espeluznantes y enorme atigrado de color oscuro inmovilizó a un gato marrón rojizo contra una roca y alzó la cabeza de modo triunfal. Corazón de roble, gruñó. ¿Cómo te atreves a cazar en nuestro territorio? Las rocas soleadas pertenecen al clan de Trueno. A partir de esta noche, Garra de Tigre, esta será una zona más de caza del clan de Río, replicó el gato marrón rojizo. Desde la ribera llegó un maullido de advertencia estridente y apremiante. Cuidado, vienen más guerreros del clan del río. Garra de Tigre giró la cabeza. Unos cuerpos brillantes empezaban a salir del agua que corría junto a las rocas. Los empapados guerreros del clan del río saltaron silenciosamente a la orilla y se unieron a la batalla sin siquiera sacudirse el agua. El atigrado oscuro miró con ferocidad a Corazón de Roble. Podés nadar como nutrias, pero tus guerreros y tú no perteneces a este bosque. Y le enseñó los colmillos mientras el otro se debatía debajo de él. El desesperado aullido de una gata del clan de Trueno se elevó por encima del estruendo. Un nervudo gato del clan del río la inmovilizaba contra el suelo, panza arriba, y en ese momento se disponía a lanzarse sobre su cuello, aún chorreando agua. Garra del Tigre oyó el
ayudó y soltó a corazón de roble. Con un potente salto derribó al guerrero enemigo y lo apartó de la gata.